na mi xeweta emadyambyini lawa. Vito ra mina i Dennis Salani. Ni lava leswaku namuntlha hi burisana hi nkoka wa ku tinghenelerisa eka migingiriko yo hambanahambana leyi nga kona endhawini leyi mi tshamaka eka yona. Eka ndhawu leyi hi tshamaka eka yona ku na migingiriko leyi ringanyisiwaka hi mitlawa kumbe vanhu vo hambanahambana leyi kongomisaka eka swikongomelo swo hambanahambana. A hi tekeni xikombiso hi pfhumba ra activism against child abuse and women abuse, ku nga pfhumba ra ku lwa na ku xanisiwa ka vana na vamanana. Kasi rin'wana pfhumba leri hi nga nyikaka xikombiso hi rona is World TB Day. Leri i siku rin'we ntsena leri eka rona ku tekiwaka mihleketo yisiwa eka timhaka ta ku dyondzisana hi vuvabyi bya TB na ndlela leyi hi nga byi papalataka kumbe ku byi tshungula hi yona. Ku na siku leri etikweni rin'wana na rin'wana ri nga kona ri vuriwaka Arbor Day, ku nga siku leri ku byariwaka swimilani. Kasi hi na siku leri ematikweni yo tala ri vuriwaka Take Your Child to Work, ku nga siku leri lavakulu kumbe vatswari va hlohloteriwaka ku teka vana va famba na vona emitirhweni. Leswi a swi vuli leswaku u n'wi yisa entirhweni leyi wena u tirhaka wona, kambe u nga n'wi yisa n'wana eka ntirho wun'wana na wun'wana lowu nga kona leswaku a ya vona leswi humelelaka, a ya va na ntokoto wa siku rin'we kumbe nkarhi wo koma. A hi tlheleleni eka pfhumba leri sungula hi nga nyika xikombiso hi rona ra activism against child and women abuse, laha ku lwiwaka kumbe ku dyondzisiwaka na ku lemukisaniwa hi ku xanisiwa ka vana ni vatswari va vona va xisati. Leyi i mhaka ya nkoka swinene leyi mi nga tinghenelerisaka eka yona. Mi nga tinghenelerisa hi ku tivisa pfhumba leri eka van'wani lava mi tshamaka na vona, kumbe ku nghenelela mi va ni xiave eka pfhumba rero. Pfhumba leri tala ku va ti-march kumbe ku hangalasa maphepha kumbe ku endla mitlangu yo karhi leyi humelerisaka ku xanisiwa ka vana. Leyi i mhaka ya nkoka leswaku mi nghenelela eka yona tanihi muakatiko, tanihi munhu loyi a rhandzaka leswaku ku va na ku hluvuka etikweni. A hi tekeni xikombiso xa vumbirhi xa TB Day. Swa endleka vuxokoxoko bya TB Day byi nga fiki endhawini ya n'wina, kambe n'wina mi nga swi kota ku teka xiave mi hlanganisa siku leri, mi ri lulamisa kun'we ni lava mi tshamaka na vona, mi endla leswaku vaakelani va hlangana va vulavula hi vuvabyi bya TB. Ku nga va ku ri vuvabyi bya TB kumbe vuvabyi bya HIV and AIDS kumbe vuvabyi bya switshetshela lebyi byi vulaka epilepsy kumbe byin'wana na byin'wana vuvabyi lebyi mi tivaka switsongo ha byona. Ma kota ku hlangana mi burisana hi byona, mi kombela na vatirhi va rihanyo leswaku va va kona. Mhaka yikulu ku ri ku lemukisa lava mi tshamaka na vona, mi hluvukisa muganga kumbe ndhawu leyi mi tshamaka eka yona. A hi tekeni pfhumba ra vunharhu leri hi nga vulavula hi rona ra Arbor Day, laha ku nga ku byala swimilana. Swimilana swi na nkoka wukulu evuton'wini bya hina, ku nga ku hi tisela mindzhuti, ku hi tisela swakudya, ku sirhelela moya loko yi ba ni swin'wana swo tala, hambi ku ri ku sasekisa ndhawu. Hinkwaswo leswiwani loko hi hlangana hi burisana hi swona swi endla leswaku munhu un'wana na un'wana a ti nyika ntirho wa ku hlayisa ntumbuluko. Namuntlha ni rhava ku mi nyika ntlhontlho. Kusukela namuntlha loko ri ku a mi nga si tshama mi nghenelela pfhumba ro karhi, langani eka mapfhumba lawa yo tala lawa ya humelelaka. Loko mo xiya eka khalendara ya lembe, siku rin'wana na rin'wana ri na migingiriko yo karhi, World something day kumbe kwala mi tshamaka kona something day. Nghenelelani mi va ni ntsakelo, leswi pfuna leswaku na n'wina mi va muakatiko loyi a tisaka nkoka eka vutomi bya n'wina ni vutomi bya vanhu van'wana lava mi hanyaka na vona. A swi bohi leswaku mi landzelela ntsena mapfhumba lawa ma nga kona, ma swi kota ku sungula kumbe ku tshula pfhumba rintshwa leri mi nga ta ri endla leswaku vanhu va ri landzelela ri va dyondzisa swo karhi evuton'wini. Leyi i mhaka leyi a ni rhandza leswaku hi bula hi yona esikwini ra namuntlha. Ni kombela ku twa miehleketo ya n'wina. Xana i mhaka ya nkoka leswaku munhu a tinghenelerisa eka migingiriko yo karhi kumbe ku sungula migingiriko yo karhi, kumbe swo fanela leswaku a tshika lava va endlaka yena a ti hanyela tanihi bya masiku hinkwawo ke? Inkomu, ni ta twa hi n'wina.